Signori, fora el cortelazo. Ma manca uno? Manca uno? Chi xe che manca? Manca quel boion de Gotardo. Parché no xe vegnuo? El dixe che el menù malcontenta i so gusti, e che selvatico sa da trina, e che no vien altro. Amen. Savì cosa che ve digo? Mejo cusì, pitosto de aver in toea uno che se agna. Ah, sì, proprio. Ogni modo, saludemo a parona Lendinara. Ara che sì, a pare na campagnola. A mi me par na boara. Deta anca Brusa Musa. Chi xe che sona? Ah, xe uno mal vestìo. Feo entrare. Santa Maria de Saia. San Martin de Lupari. Santa Margherita. San Bruson. Castel Guglielmo. So Franco, no te ghemo invità parché te si na gorna. Ara là. A te ghe za a facia rosolina? Ah, mi go da sentirme dire che go bevuo da dei gorne come vialtri, altro che gorne, a si dei posi. A xe pa mi sto posto qua. Veramente xera per Gotardo. Ah, no penso mia che riva. Deso se pol scominsiare. D'acordo, vuto un spritz? Questa betola, el spritz i lo fa co l'acua, no lo vojo. Preferisito un Jack Daniel col giaso? Ghe xe sempre l'acua. Preferiria me portasi del vin. Cosa magnemo? Carote e asiago, se te va ben. Eh? Carote e asiago? Ma xe roba da magnare? Dai, buta su do coste de porseo. No e ghemo. Mi prendi per il culo? Magneo vialtri un fià de costesine? Me despiase, vecio, no ghe xe mia costesine sul menù. Ogi ghemo carbonera, tencarola in umido, oca marina co botrighe lesi. Ghe xe altro? Anca dolfin. Cosa ordinito? Gnente, va. Salvoro.